Цӏыхур-тӏэ Аллаху Тэхьэлам ӏуэху гуэр хуищӏэнуми, нэгъуэщӏ хъер гуэр зыхэлъ гуэрым егупсысынуми ищӏэнуми, и ныбэ нэщӏу ахэр хуэщӏэнукъым, ара? И ныбэр нэщӏу ахэр хуэщӏэнукъым. Аращи, нэмэз ищӏми, зикр ищӏми, Къурӏэн еджэми, нэгъуэщӏ хъер гуэр илэжьу щытми, ахэм емыгупсысыжыфу мэхъу цӏыхур. Емыгупсысыжыфу мэхъу. Мис а гупсысэр тэмэму зэтету щытыным хуосакъ диныр. Абы къыхэкӏкӏэ шхыныр хьэзыр хъуауэ тету а шхынми уи нэ къыхуикӏыу сышхарэт жыпӏэу, укӏуэу нэмэзым утемыувэ, жери къокӏуэ хьэдис. Укӏуэу нэмэзым утемыувэ, жыпӏэу щытмэ, ауэдэ нэмэзым утеувэу щытмэ, а шхыным уегупсысыну. Ауэдэ дыдэуи цӏыхум и ныбэр къеныкъуэкъуу зыгуэркӏэ, ауэдэуи утемыувэ, жери къыжреӏэ. Къабзэлъабзэу зыгъэхьэзыри дахэу нэмэзым теувэ. Ауэдэ дыдэуи цӏыхум и щыгъыным зыгуэр тету, сурэт гуэр е зыгъэхьэулеин гуэр, тхыпхъэщӏыпхъэ гуэр тету, игъэдахэкъым нэмэз ищӏыну, е зыщӏыпӏэ зыгуэр тету. Лӏо щӏимыгъэдахэр, и гупсысэр абы зытрехури ара. Ауэдэ дыдэуи нэмэз щыпщӏым и дей уэршэру зыгуэр щысу щытмэ, ари игъэдахэкъым, абы щытмэ, ауэдэм и дей уи нэмэзым абы уригъэгупсысыну. Абы ещхьщ къады. Къадыр хэт? Нтӏэ. Къадыр къыщыгубжьам и дей унафэ ищӏыну хуиткъым, жаӏэ. Унафэ ищӏу щытмэ, и унафэр кӏуэцӏрымыкӏыу ягъэув. Сыт щхьэкӏэ? Къэгубжьа иужькӏэ-тӏэ и гупсысэр нэгъэсауэ щытыну. Ауэдэ дыдэуи щымэжалӏэм и дей хъунукъым, жаӏэ. Мэжалӏэуи унафэ ищӏыну хуиткъым. Гупсысэ гуэрым иубыдауэ щыщытым дей ауэдэу хуиткъым. Егъэлеяуэ щыгуфӏэм и дей сэ гуфӏэгъуэ гуэр иӏэу щытым и дей ауэдэм и дейкӏи хуиткъым, жаӏэ унафэ ищӏыну. Хьэтэ ауэдэм и дей лӏо щӏыхуимытыр. Цӏыхур егъэлеяуэ зыгуэрым щыгуфӏыкӏауэ щыщытым и дей. Цӏыхуфӏыщэ хъуну ара? Псори яхуигъэгъункӏэ хъун, зыгуэрым лей тригъэхьэнкӏэ хъуну. Цӏыхур-тӏэ мис апхуэдэу щыгуфӏэщам и дей, а зэманыр къэбгъэсэбэпу е зыгуэр къеӏыпхыу, е зыгуэркӏэ уелъэӏуу, ар къекӏукъым-тӏэ. Абы щытмэ щыгуфӏэщам дей сытри къыпхуищӏэну-тӏэ. Иужькӏэ ар щхьэщыкӏмэ, нтӏэ, мыдэ къакӏуэт, гуэщыпс хъуаи жиӏэнкӏи хъуну. Нтӏэ, аращи, ауэдэм и дей ахэр къэбгъэсэбэпу ахэр къекӏукъым.